Uchafbwyntiau! O'n nuts! O hwnna'n lucky escape. Just gutted, really. Mae lle ma'n amazing. Dwi jyst ddim eisiau gadael. Mae 2009 fi wedi bod yn flwyddyn lle dwi wedi cael 7 mis o drafeilio, rasio a cael profiadau newydd gwahanol. Mae wedi bod yn amazing o brofiad a dwi wedi really enjoyo fo. O llefydd I gyd dwi wedi bod o gwmpas y byd, dwi'n really meddwl na Portugal ydy un o'r llefydd favourites fi. Yr whole atmosphere yna'n really excited fi o fod mewn rhasys lle maen nhw wedi organisio'n rili da. Mae gyda fi mates rili da yna a jyst cofiadau da o'r gwlad yna rili. Lle pella si blwyddyn yma oedd Awstralia. Oedd o'n brofiad a hanner gallu trafeilio all the way yna achos o'n I roed I bod ar awyren oedd yn para 24 awr a trwy aros yn llonydd am yr whole period. Ond nath ni gyrraedd a o'n rili cool o Sydney Harbour. O fanna'n lle rili neis. A wedyn nath ni Hobart wedyn a rasio fanna. Wedyn nes I gan acceptio ar y tîm Brydeinig fawr I gystadlu yn y cwpan y byd cyntaf yn De Affrica. Nes I qualifio yn rhif 80. Y qualifier ola, so o'n i'n really hapus am hynna ac o'n i'n ecstatic I gyd. Y peth arall amazing nes I wneud yn South Africa oedd skydivio. Nath y boi just pwysio fi trwy'r ymyl a ni dda, o ffantastig dwi'n mynd dan. O, ffa fi, a ffa ni plymitio 10,000 troedau yn llawn. Y peth mwyaf crazy dwi'n meddwl nes I wneud blwyddyn yma. Roedd eisiau wahodd I wneud street race yn Lisbon. Dwi roed yn wneud street race o blaen. A o'n I wedi cael gwahodd rwsyd i'r un mwyaf yn y byd. Mond yr eidlas gorau yn y byd o'n cael mynd o ac o'n i'n really hapus bod fi wedi cael gwahodd. O'n I wedi cael fatha enw fi ar ffrant y beic. Fatha enw'r a fan, cael aros mewn hotel I fi'n hyn a falle. O, oedd cool. Y crowds yn bonkers, y steps o'n gyd yn bonkers. Oedd just yn mad. Blwyddyn yma mae wedi bod yn flwyddyn o lot o grasio. Dwi wedi bod yn stryglo I ffeindio'r balans rhwng mynd yn fast a bod in control a I fod yn mynd yn rhy fast a crasio. Definitely yr un gweitha I fi oedd yn Vigo yn Sbaen. Dwi'n cofio just hedfan dros y bars a just disgyn off y cliff ma basically. A nes I godi fyny edrych a lwcus do'n na'm byd I torri ond just o'n mhen glin I fatha balloon a nes I wneud yn ligaments I gyd I fewn. Nath hwnna really scary fi achos o'n I really lwcus o allan o fo just o fo hynna. Un peth fi dal I syffro ydi ma'n wrist fi dwi'n methu plygio mwy na hynna. I fynd I ffwr o'r stress I gyd o rasio a popeth, os i'n ôl I Gymru fach I rasio'n Bala. Mae'n hyder i'n rili uchel yn y ras na ddo fatha. O'n I just yn teimlo dim byd yn gallu stopio fi a o hwnna'n dda achos nes i'n dyfynu yn ennill y ras na. Y ras ola nes I oedd sladming. Nes i'n yn gynnar, nes I gael practis ar y trac. A o'n i'n nabod y trac I fynd cyn cychwyn y ras. Dwi roedd I teimlo mor excited I fynd fewn I reicio yna. O'n I reidio mor fast yn practis. O'n I just yn enjoyo fo a just cael hwyl. So o hwnna'n kind of good end to the season bod fi wedi dysgu fod yn fwy hyderus yn yn hun.
ond ddim yn dda o ran bod fi wedi gael mechanical, ond really, do'n i methu helpu hynna, achos bai y beic oedd hi'n bai fi rwsyd. Rhywbeth arall nes i'n sladming oedd ges i'r chance i siarad efo Steve Peat. Ers dwi'n blentyn go ifanc, ges i autograph Steve Peat yn 2001 o beth ola. Ac mae'r poster yma wedi bod fyny ar wal fi llofft ar o fo. O'n really cool, just surreal experience rwsyd. Siarad efo amdan lanes a peri techniques o'r o falle. Oedd really cool rwsyd, just cael siarad efo gymaint o legend yn y sport. Dwi wedi cyrraedd adra wan, a mae dolyg newydd i fod, a dwi wedi bod yn chilio allan nes i fi offer yn rasio. Dwi'n mynd i llawer reidio o gwbl i fod yn onest. Dwi wedi bod yn hitio gym bach, ond beth cyntaf dwi'n wneud wan, a beth dwi really eisiau wneud, ydy mynd fyny'r Wyddfa fo'r beic.